Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg los yog kwv tij neej tsa cov saib los yog cov nkauj cov muam cov saib sawv daws na, ntawm no ces kuv twb tuaj muab koj qha rau cov ncej tau mos no twb tiav tsib los lawm na. Koj li no tag mas mam li khi ib tug hlau coj los mus tso rau saum no. Khi ib tug hlau coj los mus tso rau saum no ces mam li ho muab txiag coj los mus ntaus npej rau, ces mam li nchuav xi mas rau na, mam nchuav xi mas rau ua tus qha thav, tus qha thav phwb na. Ces saum no ces yog koj loj kawg thiab na, saum no yog nab 20 tawm lawm na, thiaj li uas yuav vas tau tus qha hlau na. Yog tsis ua loj loj ces ntshe yuav vas tsis laib na. Qhov no puag tod ces ntev kawg, puag tod yog uas 5 mev lawm. Neb tuaj kwv, tuaj ua niag uas tij laug nkawd lub tsev na, tseem tab tom rov qab tuaj. Koj qha siab kawg nkaus li na. Sab tom no, qha no ces siab kawg kiag li, siab 1 mev nkaus na. Siab 1 mev nkaus. Qhov no puag pem ces tsum tus yees li no xwb no, sab nraum no thaum koj los mus teej tis tsev los yog los mus ua tus taw tsev thiaj li tsis nyuaj rau yus tus ua na ib tsoom saib na. Yog koj ua su pom su pauv los yog hno li ub li no ces txog thaum ntawd ces koj los mus teej tus tis tsev no ces nyuaj nyuaj rau yus no ces yuav tau ua tib zoo, ua zoo zoo xwb thiaj li na, thiaj li tsis nyuaj na. Es seb nyob li qhov no nws kuj tseem muaj tej qho khoob me ntsis me ntsis thiab tab sis tej qho khoob no los tsis nyuaj na, txog thaum ntawd ces muab xi mas los yog muab cov uas pus no coj los pleev tsuag tsuag rau xwb ces nws tiaj tiaj tus tus lawm thiab na. Tiaj tus lawm ces yus cia li uas npau rau lawm xwb na. Tshuav sab tom no yeej tseem tsis tau keb li na, yeej tsis tau keb npej li, tsis tau ua keb npej qha no li. Tab sis ib pliag zoj no yuav keb lawm ntag na. Pliag zoj no ces keb qha lawm. Sab nraum no yuav tsum txheem ntoo kom tuab npaum li no na. Txheem kom tuab npaum li no, txhawm rau qhov tsis pub kom tus qha no nws, nim no, tsis pub kom tus qha no nws su tau tuaj sab nraum no li na, los yog tsis pub kom nws vau tau tuaj, kom nws yuav tsum nyob raws li qhab naj paub mais xwb na. Lub tsev no siab tag kev nkaus no ib tsoom saib na. Ib ntsis thaum twg keb tau mam li ho tso rau peb tau saib thiab. Tsam no ces sab pem no kuv twb muab rhuav tag na. Tej qhov no kuj tseem khoob tej lub tej lub qhov li no tab sis mam li xuas pun pleev mas xuas pun tap rau xwb na. Tap rau ces txog puag thaum koj los npauj tis tsev no ces nws thiaj li uas yooj yim rau yus tus kheej na. Koj tsis tap tsis pleev ces nws, koj khwb pun ces tsis nyob li na yom. Ib tsoom saib, txoj kev tuaj ua dag ua zog, yus tsis muaj ib txoj laj txoj kam, yus nrog luag yus ua dag ua zog xwb ces siv lub dag lub zog xwb mas sab tiag tiag na. Tam sim no ces twb yog zoo rau qhov tias muaj lub cav los mus do cov xi mas los yog do cov pob zeb, do cov suab puam no xwb na. Yog txhob muaj lub cav no ces ntshe yuav sab na. Tam sim no lub sij hawm tseem ntxov heev na, kuv twb tuaj puag thaum 6 moos lawm na ces tsam no kuv twb tuaj ua hauj lwm ib nyuag pliag lawm. Ces tsam no cov tib neeg nyuam qhuav tuaj pais kas zom zaws, tuaj hauj lwm zom zaws, tuaj kawm ntawv zom zaws xwb. Tseem ntxov heev na, tsam no Es txawm tias kuv yees tej nyuag ua dag ua zog ua vaj ua tsev rau sawv daws tau saib xwb los vam thiab cia siab tias kuv tsoom phooj ywg zoo sawv daws yuav nrog txhawb nqa kuv Ntaj Xyooj thiab. Es kuv kuj ua tsaug rau sawv daws na yom. Ua dag ua zog xwb ces yeej yog ib qho uas txom nyem no. Kuv lub lauj kaub do nyob pem no na, pem no, pob zeb no los ntshe ob peb hnub saum no ces pom tag kiag na, pob zeb loj loj pem no.